Od ranog detinjstva upućeni smo na knjige kao vodiče kroz život koji nas čeka. Upravo takve knjige pisao je svojim zlatnim perom Miroslav Mika Antić. Mi ćemo kao grad se uvek truditi da manifestacija Antićevi dani ima podršku i da nikada ne izgubi svoj sjaj, da samo bude bogatija i sadržajnija. Zajednička želja nam je da približimo što većem broju ljudi i lik i delo jednog jedinog neprolaznog Mike. Čestitam ovogodišnjem dobitniku nagrade Miroslav Antić, gospodinu Bakoviću, za najbolju knjigu poezije objavljenu u prethodnoj godini i želim mu da nadahnut Mikinim delima nastavi da tka svoje autentične stihove.